Les choses. Voilà, devant ces choses. Voilà. Et donc on vous invite aussi à regarder derrière les mots qui vont vous être lus par vos lecteurs. Voilà. Et ces gens qui commencent à ouvrir le bal. Guerrier à l'ombrelle. Avec un texte L'industeur Lucien. Vêtu d'un impeccable pourpoint noir brodé de pourpre élégant, il cheminait félin en équilibre sur l'arête de la crête, suivant la piste blanche, à l'affût des traces d'ombre d'un ombélique enterré, ouverture obligée vers les profondeurs, et donc vers sa survie. Pas une goutte de sueur ne perlait sous le maquillage patiemment appliqué par couches successives depuis l'aube du temps. Maquillage qui, selon un rituel ancestral, se déroulait dans l'herbe bleue, à l'exact moment où les nocturnes capitulent enfin et où les diurnes gonflent leurs poumons de l'orgueil nécessaire. Apportant la touche finale des geishas de jadis, au bout de son doigt verdi par la pâte onctueuse de mon jus d'ortie, il se peignit la bouche. Le chant léger du coq sonnait la fin de la cérémonie. Ses lèvres d'opale lui donnaient l'apparence d'un papard. Chevauchant la colline, il plissait. Dans sa prunelle se reflétait la lumière grise et froide d'une détermination d'acier. Sur la plage, les marchands d'ombre étaient les rois, secondés par la pègre noire soutenue par les mercenaires sombres. Les bourgeois rassurés s'éventaient, plus bedonnants et narquois qu'un parasol à l'autre. Des taches éparses et dérisoirement inutiles s'alignaient sur le sable face à l'infini du grand roc. Dans les mégapoles déclassées, les urbains à la peine s'amassaient sur les trottoirs jaunes et mouraient en tentant d'avancer. Subtil contraste avec les trottoirs d'en face, où rafraîchissement et brumisateurs vous étaient offerts à la satiété. Les cons,
disaient les uns. Des salauds, disaient les autres. Mais au zénith, l'impalpable brillerait sous peu jusqu'à l'haleine des vivants. Il fallait se calfeutrer, fuir le moindre rayon éclairant. L'horloge mouvante arrivait à son terme, et jusqu'à la venue du disque lunaire, toute vie devait trouver naufrage dans la pénombre de l'entraille. Alors, on va continuer avec Robert. Robert qui va nous donner un texte. Je voulais un texte d'Abdeslam qui s'appelle, dont le titre est L'ombre de la banlieue, du Forum des mots. Dès le lever du jour, dès les premiers rayons du soleil, l'ombre dans la banlieue naît. Dès les premiers sons et bruits, la nuit et le noir sont un couple qui disparaît. Dès les premiers pas, là comme ailleurs, la lumière au sol dessine des traits. Ici comme ailleurs, l'ombre de la banlieue ne fait pas des lignes droites. Ici comme ailleurs, l'ombre, comme le Corbusier, construit des murettes. Ici comme ailleurs, sans couleur, elle s'infiltre dans les rues étroites. Ici comme ailleurs, les ombres chinoises sous forme des pieds à la tête. Ici comme ailleurs, les silhouettes silencieuses se font des tête à tête. À l'entrée du printemps, là où les ombres des gens sont les plus nombreuses, un spectacle gratuit se joue sur le béton dans une atmosphère chaleureuse. Dans notre banlieue, les ombres ne peuvent être racistes et ne sont pas tricheuses. Lorsque, désertant le zénith, l'astre du jour, en une dernière révérence s'incline, tandis que s'avancent en catimini les ténèbres assassines, lorsqu'effaçant d'un geste invisible la beauté des fleurs, les ombres furtives inscrivent partout sur la terre le deuil de l'ancien jour. Voyez pourtant comme le ciel flamboie, voyez comment le soleil, dans un ultime combat, libère son or et son pourpre pour éblouir nos cœurs, avant que la nuit sournoise n'étende alentour son dais de velours. Et si vous le pensez vaincu, des hauteurs célestes à jamais disparues, lorsque la lune, de sa blafarde clarté, vient le détrôner, baliverne, voyez comment à l'aurore, toujours il revient en vainqueur, portant comme une oriflamme ses couleurs par milliers. Voyez la nuit, devant sa lumière souveraine, s'enfuir en silence et baisser les armes. Et si survivent encore au sol quelques ombres efflanquées, ce ne sont que témoignages discrets de sa splendeur retrouvée. Mon ombre me suit, mais je ne suis pas mon ombre. Je peux vivre sans elle, mais sans moi elle ne saurait vivre. Je suis libre d'aller où bon me semble, mais elle, telle une esclave soumise, ne peut que docilement mettre ses pas dans les miens. Mon ombre toujours fait grise mine, de la vie ignorant les couleurs, sans cesse cherchant à imiter le moindre de mes gestes, incapable de la moindre initiative. Forme éphémère et mouvante sans substance réelle, silhouette fantoche insaisissable, elle fuit la lumière, se servant de moi comme d'un écran pour s'en protéger. Mais ignore-t-elle que du soleil elle tire son existence et que lorsque survient la nuit, inexorablement au néant elle retourne? Condamnée à ramper sur le sol ou à raser les murs, c'est selon. Mon ombre ne sait ni sourire, ni aimer. De la vie, elle méconnaît les saveurs subtiles.
sourde à la musique, aveugle à la beauté. Elle ignore tout de la joie d'exister par soi-même. Mon ombre me suit, mais je ne suis pas mon ombre. Et toute mémoire, c'est les artistes maintenant. Ah ouais, mais c'est mémoire. Mais si tu me donnes un texte, je suis dans la merde. Alors là, voilà, un demi-artiste a besoin de son texte. Donc toujours dans le thème de l'ombre, hein, évidemment, c'est bien compris, par le groupe Forum des mots. Cet été-là, j'étais heureux car j'avais pu m'échapper quelques jours de Paris. En effet, je m'étais octroyé de courtes vacances sur la côte d'Opale, et d'avance, je savourais mon retour à la rédaction de mon journal. Beau comme un dieu. Ma modestie légendaire, quoi. Pendant le trajet en train, first class, of course, je projetais mes séances de bronzage sur la plage, abandonnés, coquillages et crustacés. Pardon, excusez-moi, je m'énerve.